Tomo la palabra. Tomo la palabra, pero con cuidado. Al fin y al cabo uno nunca sabe dónde terminarán sus palabras. Si harán brotar flores o cardos. Si me sacarán a bailar o me cortarán el paso. Si llegarán a tiempo o con retraso. Tomo la palabra con valentía y la abrazo para que luche con fuerza contra los números que levantan muros y rompen lazos. Y entonces busco en las huellas de mis pies descalzos un sustantivo, un adjetivo, un concepto y luego lo tacho. Lo acepto. No soy tan audaz. El abanico es amplio y acertar a veces complicado. Pues hay palabras que muerden y palabras que rozan. Hay palabras que encienden y otras que ahogan. Hay palabras que sobran, palabras que faltan, palabras que nadie entiende pero sirven para hacer política. Palabras trampa, palabras que endurecen o que ablandan. Palabras que solo dice tu familia pero que arropan porque son como de andar por casa. Hay palabras gastadas y palabras de moda. Palabras que aclaran o que equivocan, llenando las noches, vaciando las copas. Palabras que se escapan de la boca y te hacen sentir tan idiota. Hay palabras pobres y palabras ricas que manchan o salpican. Palabras cuna, palabras tumba, palabras roca, palabras pluma, palabras. Y detrás de todo eso, tú. Tomo la palabra con la responsabilidad que implica alterar el vacío, romper el silencio que todo lo contiene. Consciente de la complejidad de esta vida, metáfora de sí misma que saca dentro y mete afuera lo que va, lo que viene, lo que es, lo que era, y entonces el ruido resulta insoportable. Porque entre lo que yo quiero decir y lo que tú quieres escuchar, entre lo que al final digo y lo que tú interpretas, entre mí, tengo algo que comentarte y tú no sé de qué me hablas, hay kilómetros y kilómetros de posibilidades de no entenderse. O quizás sí. Y es por esa posibilidad que de nuevo me encierro para sentirme libre. Y vomito tinta, y te invito a naufragar en un barco de papel, y te grito de cerca sin decirle una sola palabra de aquello que te susurraba de lejos. Y navego en el mar de nuestros silencios tratando de divisar ese último trecho del dicho al hecho, esa penúltima opción de empatía o decepción. Y al frente de todo eso, yo. Tomo la palabra con el vértigo del que se coloca al borde de un precipicio. Y me lanzo al ejercicio de tejer un nuevo pedazo de este complejo tejido de prejuicios y valores de cambio, de rotos y descosidos, de trajes a medio hacer, de notas a pie de página que secuestran el olvido. Y lo sé. Sé que yo también me expongo a que me vistan desconocidos con sus propias palabras, que me coloquen su atuendo, que me describan. Porque seguro que ya lo estáis haciendo. Tomo la palabra con cuidado, con valentía, con responsabilidad, con vértigo, pero sobre todo tomo la palabra, aunque sea solo por experimentar el placer de volver a soltarla. Pues al fin y al cabo, tanto tú como yo, en el fondo sabemos que lo más importante no cabe dentro de ninguna palabra.